s novom klipu. U ovom klipu ćemo igrati ovu jednu igricu, vidite. Znači, nije teška igrica. Op, neće ti mene ubiti. Ljudi, znači, na miš pucate, vidite, na miš morate i na space. Morate na strelce hodati ili na slova, znači V, W, A, S ili D. Eto, i nemojmo se približavati. Ovo sada ljudi dolaze. Vidite ljudi, ovo su vam životi, dokle ste živi. Op, sada je ovo to opasno. Ljudi, ovo sam igricu možda prije 2 godine igrao, više nisam igrao i zaboravio sam da postoji. Ne sjećam se dobro komandi, baš prije 1,5 dana sam je igrao. Nisam super sam je igrao, dođe mi do cilja i ubiju me. Ko će mene ubijeti? Mrtvi smo ljudi, znači ako hoćete da idete iz početka, pričinite samo space, ali kad umrete. Skor mi je 559. Vidite? I krećemo sada. Što je? Op. Ide mač. Op. Šta ćemo dobiti? Op. Kad nisam uzeo, kako se ovo uzmao, vrati. Ljudi, ako vam se svidi epizoda, ostavite share, like i subscribe. Sada smo vam gore za let. Ne znam, zaboravio sam kako se gore da. Op, onda nisam tebe ubio, moram tu. Idem ispočetka. A mislio sam da moram ići ispočetka, ali zaboravio sam. Op. Kako da dođemo do gore, kad smo ovo uradili. To smo trebali čuvati, ljudi. Ali šta će se, ićemo bez toga. Bez te superiorne puške, vidite, ovo su ljudi meći. Mi imamo beskonačno. Ali kad uzmemo ovu drugu pušku, ima cifra koliko imamo, znači broj. Evo, imam je, vidite ljudi kako ona bolja. Vidite, imam još 12 metaka. Op. Još 2. Op. No. Morate samo držati miša, morate samo precikirati, vidite. Ljudi, vjerovatno ste danas pogledali, vjerovatno ste neki od vas su možda i pogledali današnji epizod, znači specijal, kako kažem, budest video. Radili smo Water challenge, tako nešto zove se water, zaboravio sam. Radili smo taj challenge. Nisam napisao da je specijal, zaboravio sam, trebao sam napisati da je specijal, ali nisam, trebao sam napisati koga sam nominirao, ali nisam, hajde šta će se. Oj, what the fuck? What the freak? Ne, umli smo opet ljudi. Idemo tamo. Ova igrica više ne ide kao što je prije išlo, prije sam sam pobjeđivao. Izvijem se, možda mi je malo glas čudan. Do sada, ne znam, čudan mi je glas, uglavnom. Ovo nam je 12. epizoda u mom, znači, na ovom kanalu.
hvala na 100 pregleda u onom videu Algarija. Puno hvala. Op, no. Ovo mi, op, cap. Što je ovo? Op. Ne, sada evo vi ispustio se, stigao sam do ovog levela. Uvijek me ubiju ovi ljudi. Ne. Umrću. Ljudi, ako niste znali dakle sam ja, ili koliko imam godina, sada ću vam reći. Ja sam iz Bosne i Hercegovine, živim u selu Donja Koprina. Znači u općini Cazin, selo Donja Koprina. Prezivam se Mirčević. Ko znate, ima kanal Salman Mirčević, to mi je pravo ime i prezime. Tamo nekada kad igram igrice sve pišem ABCD Salman YouTube, pišem Salman 1-2, pišem Salman Gamer YouTube, Salman Games YouTube nekada pišem, tako. Ljudi, već imamo 6 minuta. Ljudi, u idućoj epizodi očekivajte Slither.io, nismo ga danas snimali. Bog možda već 2 mjeseca ili 3. Ali to ćemo obnoviti, snimat ćemo ga opet. Kako se idemo vamo. Hop! Yes! Izaći Algar Balkan još malo. Total score joj sam 307. I nešto ljudi, to je bilo dovoljno za ovu epizodu, vidimo se i bye bye.